Waiting for our parents. They're going. We need to go back, babe. So we're not there. Okay, you are going back, right?
tu jest blisko. Ale pierniczy, jaki zlek. Sorry. To jest sól, ona była łatwa. Nie tylko. To? Łatwiej. Tak nisko. No nisko jest. Szału nie ma. Ale natura to też zbiła. Jakie Nisko, mokro. mega. Przejście. Możliwe, że to było wyjście ewakuacyjne, nie? Jakieś. Ucieczkowe może. Pieniążki wrzucać, się odmowę jest. Ale nie ma. Tak, zdecydowanie. Dobra, to później dalej. To jest jasne, że nie wiem. Look mind your head, Dad. You don't mind your head. Shall we come back? Let's come back. Why? Somebody's coming through. I will say them. You have to bring out a little bit. Somebody coming up? Yeah. Okay, stand to the side then.